tăng chú lúc ông bị protein ghi cho nà. Ghi cho nà mình chứ mức chì phần cả thả, xa thương nạ rốt hạ bảo tập bạc càng ghi cho nà. Cứ chì protein đã xâm bố đòi phục trọp thông mà chết chì chàng phá phết, đôi chì bảy chứa đòi gạc mất nâng thông xâm bám, tật chú, xa bảy, chì vẹn châm rốt công tật cấp bố, nâng ở vầy chì chàng tiết đã mình ai bố ra nì ọ. กีญานาบังกบในวัฒนธรรมจิตจรรย์ศตวรรษได้รูปบรรจุគ្នាយ៉ាងរលូនដើម្បីបង្កើតជាប្រជាជាតិមួយរហូតមកដល់សពថ្ងៃនេះមានកុលសម្ព័ន្ធជនជាតិដើមភាគតិចចំនួន 9 ដែលរស់នៅក្នុងប្រទេសគីយ៉ានាជាប្រវត្តិសាស្ត្រប្រទេសនេះបានគ្រប់គ្រងដោយកុលសម្ព័ន្ធឡូកូណូនិងកាលីណាគីយ៉ានាដែលក្រោយមកត្រូវបានធ្វើអាណានិគមដោយជនជាតិហូឡង់មុនពេលប្រទេសនេះស្ថិតនៅក្រោមការគ្រប់គ្រងរបស់អង់គ្លេសនៅចុងសតវត្សទី 18 គីយ៉ានាត្រូវបានគ្រប់គ្រងជាប្រទេសគីយ៉ានាជាមួយនឹងសេដ្ឋកិច្ចបែបចំការភាគច្រើនរហូតដល់ទសវត្សរ៍ឆ្នាំ 1940 ហើយបានក្លាយជាសាធារណរដ្ឋជាផ្លូវការនៅក្នុង Commonwealth of Nations នៅក្នុងឆ្នាំ 1970 កេរដំណើរនៃការគ្រប់គ្រងរបស់អង់គ្លេសត្រូវបានឆ្លុះបញ្ចាំងនៅក្នុងការគ្រប់គ្រងនយោបាយរបស់ប្រទេសនិងចំនួនប្រជាជនចម្រុះ ដែលរួមមានជនជាតិឥណ្ឌាអាហ្វ្រិកអាមេរិនឌៀនចិនព័រទុយហ្គាល់ជនជាតិអឺរ៉ុបផ្សេងទៀតនិងក្រុមជំនួយជាតិសាសផ្សេងៗទៀតក្នុងឆ្នាំ 2017 41% នៃចំនួនប្រជាជននៃប្រទេសគីយ៉ានារស់នៅក្រោមបន្ទាត់នៃភាពក្រីក្រថ្ងៃនេះខ្ញុំបាទនឹងនាំលោកអ្នកទៅស្គាល់ឲ្យកាន់តែច្បាស់អំពីប្រទេសគីយ៉ានាតើវាមានភាពអស្ចារ្យយ៉ាងណាខ្លះទៅតោះទស្សនាដូចតទៅ ទី 1 ទីតាំងភូមិសាស្ត្រគីយ៉ានាគឺជាប្រទេសមួយស្ថិតនៅភាគខាងជើងនៃអាមេរិកខាងត្បូងវាមានព្រំប្រទល់ជាប់នឹងមហាសមុទ្រអាត្លង់តិកនៅភាគខាងជើងប្រទេសប្រេស៊ីលនៅភាគខាងត្បូងនិងភាគនិរតីវីណេស៊ុយអេឡាស្ថិតនៅភាគខាងលិចនិងហ្សូរីណាមស្ថិតនៅភាគខាងកើតប្រទេសនេះមានផ្ទៃដីសរុប 23,494 km² ហើយវាក៏ជារដ្ឋអធិបតេយ្យដែលមានប្រជាជនតិចបំផុតទី 2 នៅអាមេរិកខាងត្បូងបន្ទាប់ពីស៊ូរីណាមផងដែរ ដោយមានប្រជាជនសរុបចំនួន 790,445នាក់ គិតត្រឹមឆ្នាំ 2022 គឺជាប្រទេសដែលមានប្រជាជនតិចជាងគេបំផុតមួយនៅលើផែនដី ទី 2 គីយ៉ានាយកភាសាអង់គ្លេសធ្វើជាភាសាផ្លូវការ គីយ៉ានាមានភាសាអង់គ្លេសជាផ្លូវការដែលជាកេរដំណែលនៃការគ្រប់គ្រងអាណានិគមរបស់អង់គ្លេសនៅក្នុងប្រទេស វាគឺជាប្រទេសតែមួយគត់នៅអាមេរិកខាងត្បូងដែលយកភាសាអង់គ្លេសធ្វើជាភាសាផ្លូវការភាសាអង់គ្លេសត្រូវបានប្រើប្រាស់សម្រាប់ការអប់រំរដ្ឋាភិបាលប្រព័ន្ធផ្សព្វផ្សាយនិងសេវាកម្មទោះជាយ៉ាងណាក៏ដោយភាគច្រើននៃចំនួនប្រជាជនគឺនិយាយភាសាគីយ៉ានីសក្រេអូឡេក៏នៅមានភាសាជនជាតិដើមភាគតិចការីបានដែលត្រូវបាននិយាយដោយជនជាតិដើមភាគតិចផងដែរ ទី 3 ប្រទេសគីយ៉ានាមានព្រៃទឹកភ្លៀងដ៏ធំដែលមនុស្សមិនអាចជៀសចូលបាន គីយ៉ានាមានព្រៃទឹកភ្លៀងដ៏ធំមួយរបស់ទ្វីបដែលមិនទាន់ត្រូវបានមនុស្សចូលទៅដល់នោះទេ ទឹកដីដ៏ធំធេងនៃព្រៃទាំងនេះគឺនៅឆ្ងាយពីមនុស្សដោយសារតែភាពដាច់ស្រយាលខ្លាំងរបស់ពួកគេ វាពិតជាមានទំហំធំធេងណាស់ ដែលជាជំរកសត្វព្រៃនិងរុក្ខជាតិយ៉ាងច្រើនសន្ធឹកសន្ធាប់ ជាការពិតមិនបំភ្លៃស្ទើរតែ 80% នៃប្រទេសគីយ៉ានាត្រូវបានគ្របដណ្ដប់ដោយព្រៃទឹកភ្លៀង ដែលជាសម្បត្តិធម្មជាតិដ៏មហាសាល ប្រទេសណូវេនិងគីយ៉ានាបានចុះហត្ថលេខាលើកិច្ចព្រមព្រៀងមួយដើម្បីការពារព្រៃអាម៉ាហ្សូនរបស់គីយ៉ានាដែលជាផ្នែកមួយនៃយុទ្ធសាស្ត្រអភិវឌ្ឍកាបូនទាបរបស់ប្រទេសការប្តេជ្ញាចិត្តនេះបានបញ្ចប់នៅក្នុងឆ្នាំ 2015 ដោយប្រទេសណូវេបានបង់ប្រាក់ចំនួន 250 លានដុល្លារ សហរដ្ឋអាមេរិកដល់គីយ៉ានាដើម្បីជៀសវាងការកាប់បំផ្លាញព្រៃឈើទី 4 ប្រទេសទឹកភ្លៀងគីយ៉ានាគឺជាឋានសួគ៌របស់អ្នកវិទ្យាសាស្ត្រ ប្រភេទរុក្ខជាតិនិងពពួកសត្វជាច្រើនដែលមាននៅក្នុងព្រៃទឹកភ្លៀងនៃប្រទេសគីយ៉ានាហើយក៏មានសត្វជាច្រើនប្រភេទទៀតដែលមនុស្សមិនដែលស្គាល់ ជារៀងរាល់ឆ្នាំប្រភេទសត្វថ្មីត្រូវបានរកឃើញនៅក្នុងព្រៃទាំងនេះ ប្រព័ន្ធអេកូឡូស៊ីពិសេសនិងអាកំបាំងដែលទាក់ទងនឹងព្រៃឈើនៅគីយ៉ានាក៏ដូចជាទម្រង់ជីវិតដែលមិនទាន់បានរកឃើញហើយពួកគេកំពុងតែរស់នៅយ៉ាងសុខសាន្តនៅក្នុងព្រៃដ៏ជ្រៅ ដែលបានទាក់ទាញអ្នកវិទ្យាសាស្ត្រមកពីជុំវិញពិភពលោកឲ្យទៅកាន់ប្រទេសគីយ៉ានាដើម្បីសិក្សាស្រាវជ្រាវ ព្រៃឈើមួយផ្នែកនៅភាគខាងត្បូងប្រទេសគឺជាផ្នែកមួយនៃព្រៃអាម៉ាហ្សូនដ៏ធំបំផុតនៅក្នុងពិភពលោក ទី 5 គីយ៉ានាគឺជាដែនដីនៃទឹកជាពិសេសគឺទឹកធ្លាក់ជាច្រើន ប្រទេសនេះត្រូវបានគេស្គាល់ថាជាដែនដីនៃទឹកជាច្រើន ទឹកធ្លាក់កៃតើនៅក្នុងប្រទេសគីយ៉ានាទទួលបានងារជាទឹកធ្លាក់តែមួយដ៏ធំបំផុតនៅក្នុងពិភពលោកដោយបរិមាណទឹកហូររបស់វា
Tức lẽ nên mình cầm bước bí rơi mà phải 6 mát, hay ạ tra lùm hồ chi một xóm cư 6 mát cúp khăn ông mùi vị miệt tì. Vì mình tì tăng thân nơi khăn ông tuần lê bó tà rổ, nâng chỉ phần này của mỗi nơi ở xuyên chiếc cài tờ. Tức lẽ cài tờ cư khu chương tức lẽ ní gà rá đo tờ 4 đoàn ngày nọ. Hai vị có thất nơi khăn ông chồng nông tức lẽ đo mình ở thịt bộ bóng phót nơi khăn ông bị phục lúc, chỉ mùi nâng ca rút bằng cho khăn ông cầm rõ nơi cầm bước nâng phát đi màn tật. Tiếp theo mũi sẽ tập kết. Đời xa ta viết cư chia bởi tên mũi thật nơi chất xài Ecuador, vị xài cả sĩ cắm, cả phá lật sổ, cả lý sát, nâng cả chết dụng rái, chiếm sẽ cư rái miếng nâng phá xít, cư chia sẽ mập hiếp sẽ tập kết đo sống khăn bóng phốt rồi bỏ ký dân nà. Cả phá lật sổ, sở, nâng miếng, bàn rung trong nách xa mạng nâng chất sấp từ chất sập rám phía rối nơi bạc châm nô nôm chảnh. Xa chi vừa cam sổ ghi dân nà, miễn bộ cơ lực chăn chương xa cam xế tiết, hai tựa khó tớ trong phố mập hay phía rối nơi bạc châm nô bạc châm nâng rồi bỏ Sự tại 85% nơi phát cảm rồi bỏ bởi tế ghi dân á, trở bàn nôm trách từ căn xã công sẽ tự cách ở rốt EEC. Chỉ mùi nâng phát phó khăn nông sọc sở rốt tiếp bằng phót mùi nâng khăn nông át tạc cố kháng lệch, ghi dân á bàn phát đồ cột bốn nâng ảnh vọt bốn lỡ đầm lại bằng thám VAT nâng khăn nông chân ám bì bốn phạm bì. Chắp tăng phía nông mộc mùi nửa thị bằng thám dòng khăn đã tự tù bàn bì ác lỡ đầm lại bằng thám, bàn ảnh nhát ai rốt tham bị bát bộ rì ca châm này xa thường nát nâng chùm rung sẽ tự cách. Các rô khơi nơi tôn bòm rộng bệnh trao sầm khăn nơi chân này sầm một ạ tà lòng đích nơi chân nằm bì bòn đọc rộng bốn. Bạn chỉ ở tập bộ dàng thông đã lưu vật phó khăn nông sọc sở rốc rộng hồng ghi dàn nà. GDP bàn càng lăng dàng khăn nơi chân nằm bì bòn mập hấy, hạt bàn bàn to càng lăng tham tiết nơi khăn nông chân nằm bì bòn mập hấy mùi. Các áp hệ đạp bệnh chơi đó thông rộng ghi dàn nà, cứ chỉ thiết xong đó sầm khăn sầm rạp cả tập tù bàn chân nuôi on trả chiết tam dạy cam vật thí OEDD. Nếu ta mặt đôi một sản mốt này vì tùm điệp chân này sản mốt rồi bỏ bỏ tế hình ghi dân á, cứ chi chân chàng sản mốt, đã miễn bỏ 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 sản mốt bỏ bánh bì rồi bát sợ máy, đầm bây bỏ bỏ vì tùm điệp bị ca chân lịch, đòi xa tay đầm bọn phía chán thật nơi cọng cầm rật lý vô tức sản mốt chất 30 feet and up. Nếu ta chân này sản mốt miễn trọt việc tức, rưu cả hào thà cụ cớ, đã trở ban sang song lăng đòi chân chịt hồ lóng, chỉ phân ách mũi nơi ca bỏ bỏ tức sản mốt. Đã trở bàn bà đồng bày cực cồn cầm rật tức, nâng át ra lùm hô nơi khăn nông tuần lễ, nâng bỏ lại nơi khăn nông ổng lòng bêl mình chùm nô cấp bút nâng tiệp. Cả sát hạp bà ná bàn chạp bà đám nơi khăn nông chân nằm 1.7.25, chỉ mùi nâng ca nghe chi bàn to bàn tộp khăn nha hốt đó sắp thay ngày nịt. Đồng bày bỏ dứt bà chăng nâng ca bạ chăng thamó cháu, nâng bà tập hút thô mà chết đại chi dì mà đo mà cả. Dù dù tớ trên trang sản phẩm ở rưu có C-Vol, bạn khai thay chiếc còn lãnh sai tình trạng cảm, nâng chiếc còn lãnh đa lên ở bên này giống, nâng chiếc ở tay tạc ca xâm lập chân chiếc ghi dân á chế tràn. Đói xa ta trên trang, bạn bắt đầu nâu tìm sắp hiệp đọc sọc sát nêm hà sản phẩm ạ tà lòng tích, chỉ mới nâng cho trò chế bọ cắt lùm hò sản phẩm đọc khiêu sọ ngạc. Nơi thay trong sạp đá, trên trang sản phẩm bạn tiện tiền vô mà đu dân tràn, đã đa lương trên trang làm bầy x Tiếp 8, ghi dân nà mình ạ trả thơ ạ tạ khiết bố bóng phót mũi nơi khăn ông bị phục lục. Cộp giáng mình sắp tay lõ tình ổn nụ tế. Trọt đề ghi dân nà mình ạ trả thơ ạ tạ khiết bố chứng kê tì bí nơi lỡ bị phục lục. Mình ca dụ đơn tích tuyết nà nơi khăn ông bảo tế ổng bí phá lâu chật. Mình tài cổ bất vị có chế rắc bảo hai chị đọc nẹ tài bản nó, tài thơ ca bênh mong nơi khăn ông bảo tế nì. Trong nút nơi chất xác cư nơi miền ca khắc khát, nâng bộ lực sống cốm có miền tịch tuyết, đai mình ách đo ca phật xác đo nẹ đai miền chùm ngữ bạc thực chất nụ tế. Vì bị bạc nà nơi khăn ông ca cầm nọt cả ta tại mũi, là tựa khó trớ châm phúc ạ trả thơ ạ thơ khít cấp bố rộp bọc ra tế hình ghi dân à. Dùng tam đẹp sắc xa sao chỉ rưu mùi châm đuốn, phiếp cây cỏ khẳng, ca bạc bạc cường sở vấn, ca bạc bố nâng khăn sầm lập sát lợi ớt, nâng khăn sầm lập sáu, ảnh rung châm nách đo ca thịa thực chất, nâng ạ cạp kệ ra thơ ạ thơ khít nơi khăn ông ra tế hình. Tiếp 9 rốt thần ý. Chọc thảo cứ chỉ rốt thần ý nâng chỉ tì cọng thông trên kê bóng phót rộp ghi dân à. Vì mình tì tăng thật nơi đề mê rà rà mà hai cá đầm món bún nơi lời chân này sẽ một át lòng tích nơi một tuần lễ đề mê rà rà. Vì trực ban kết đạt hạt sự niệm thá tì cọng xuân nơi cá rà biển rưu có Garden City of cá rà biển. Chọc thảo cứ chia mà chê mạng đô xì và cam lũ rí rồi tạp báo nâng hình ảnh mặt hộ rộp bọc rà tế ní hỏi tì cọng ní miên chìm luôn tràn nơi GDP rộp bọc rà tế ghi dân à. Cộp sát bàn tên ổn này rõ thạp bị bàn ghi dân á, cứ mình tì tăng thật nơi khăn ông tì cọng chọc thọn, rùm tên ạ kì rọt sạp phía nâng tổ là ca ưu tố, đã chi tổ là ca cầm bút rồi bọn ghi dân á. Chọc thọn trở bàn kì sổ phong đáy, tạm dạy sát bạc sẽ cảm ảnh này cũng ổn lế, rùm tên với hiệp sức chọc khai trọl, nâng phát sát bạc rốt đó là bây lập anh phong đáy. Tì đọc ra hai chi cao sạp phía rồi nơi phía đấy cứ khăn mình mở nụ Bà chế chút ghi dân á sẽ rốc miên tích chiếng bằng 3 xa nẹ nơi khăn nông chân ám bì bốn mập hơi bì.
khả năng đại phát đầy sổ miên đỏ tứ, bì sàn 14,469 km². ជាមជ្ឈមានមនុស្សប្រហែលជា10នាក់រស់នៅក្នុងទំហំ1ម៉ៃក្រេនេះក៏ដោយសារតែប្រហែលជាការសិភិរយនៃប្រជាជនហ្គីយ៉ាណាគឺប្រមូលផ្ដុំគ្នារស់នៅក្នុងវាលទំនាបឆ្នេរសមុទ្រដែលកាន់កាប់មនុស្សពី10%នៃផ្ទៃដីប្រទេសនោះឡើយក្នុងដីដ៏តូចចង្អៀតនេះដងសេតេប្រជាជនគឺប្រហែលជា300នាក់ក្នុង1ម៉ៃក្រេដោយសារតែហេតុផលនេះហើយដែលជិតប៉ះសិភិរយនៃផ្ទៃដីប្រទេសនៅតែត្រូវបានគ្រប់ដណ្ដប់ដោយព្រៃទឹកភ្លៀងដែ
Tí đọc môi chi vệ châm rốc nâng ca áp hề rẻ. Ghi dân á cư chia châm rốc rồi bỏ bạc xây chương phạm bồn rồi bạc hết. Thần ức sát pi rồi mập hay pram bạc hết. Sát là môn phạm bay rồi bạc sơ bạc hết. Miền rốc chết và hai chia phạm bay bồn bạc hết nâng nông bạc tích ghi dân á. Đã tệ con đá mần trợ bàn rồi khơi nơi còn lãnh xênh tiếp nụ tế. Không châm nông bạc hết sát chỉ tràn. Sát đã là bây chương kế cư sát ára bài má. Đã chia trái tức sát đó thông bằng phót nơi không bị phục lộ. Sát ăn thịt thờ dạ chỉ tràn bằng phót cầm phung tài rụt nơi không bạc tên ghi dân á phong đài. Hồi xin cứ chia bạc xây đầm năng chết rồi bỏ ghi dân á. Nàng cắt thịt trâu bích rồi bỏ ghi dân á. Bà làm nói phó đòi ca đụt lốt này rồi cơ chết. Nâng ca rụt nơi rồi bỏ sạp. Vì cứ chia con lãnh đọc sọc xa nơi bỏ bốn eco lô xí. Đã mở miên ca rung khăn tìm mà nụ. Ghi dân á cứ miên cầm đặt chi vệ trong rốt phút ông phót mùi nơi không bị phục lộ. Mình đôi đồng bọn xanh tiết nơi em rạch hàng tập bồng tế. Chuyên cho sập hệ rồi nơi trong rốt thô mà chết nơi tại miên phía bò rì xót. Miên nơi thá, mình đang miên ở nam mà nét châu tựa đỏ lái. Chịp sẽ cứ bây chơi nơi phía hàng tập bồng nơi bà tế. Lý ai mong bị đong xì tê bà chìa chôn tích. Hỏi thô mà chết tiếng lái cứ nơi lọ bò rì xót. Mình ai rôn ca bòng phái nâng ca bòng bút nụ lại. Tật đỏ bò rì xót chia trong rốt đỏ sọc xanh nơi mà chạy chết cực rộp hết. Hỏi nơi nông bây cứ miên thần được sạp thông thông chăn nà. Đồ chia cha cá, sạp thông sóng, chạy bây, sát xoa dễ, nâng xoa xa ký nơi tại chìa rương thông mà đà. Sát xa lạp nâng sát là muôn rộp bòn rộp hết có cầm bông tài rị riêng nâng chì vật ruột nơi đỏ lọ rộp bộ kê phong đài. Bà khiêm bát xô mình cho prêm tay bằng này ông bì ca bật đỏ rị riêng ông bì bà tên ghi dân à. Đôi khiêm bát bàn chìm được chút hỏi, bà tên nữ cư xâm bố đài phục trọp thô mà chết. Chịp xe nữ cư sạp bấy, nâng bấy chơi đỏ cạc mất, nâng thông là vâng là vời. Đôi chí này xông lúc nẹ cho rung ca bì nâng thay rửa xa bấy chơi nâng sạch bấy ở nơi công vống. Chị sẽ đánh được chi nâng nông bà tên Campuchia dương chị đàm. Xông ở côn chăm bố ca tốt xá, chúc nâng video cao.